me enn nouvo prodwi ki apel Alon Veron. Crazy TV vous est présenté par Alon Veron. Alo, Gérard ? Alo, Gérard ? Ki'nn arive, Bertie? Eh, bel problem la. Ki'nn arive? Mo pe gagn enn blokaz. To konpran, mo pa pe kapav konsantre ditou. Ha, to kone mwa kouma gagn blokaz? Wi. Anfin, blokaz dan vant selman. Ok. Mo servi enn prodwi ki apel aloe vera. Aloe vera? Wi. Ok. Lerla, sa prodwi la, li fasilit mo dizestion. Kouma zestion? Dizestion. Ah. Wi, sa permet mwa al dan kabine inpe pli souvan. Ah, ok, ok, ok. Me aster kan gagn bann blokaz dan lespri, ena enn lot prodwi, pa aloe vera, me enn nouvo prodwi ki apel Alon Veron. Alon Veron? Alon Veron. Atann, mo montre twa. Get sa. To bwar Alon Veron, wi, enn sel kout, to lespri pou eklersi sa. E lerla to pou kapav pran bann desizion ki bizin. Degaze bwar. Alor, lespri kler? Lespri kler net. Samem sa, Alon Veron. Top net sa. Alor, to dir, Alon Veron? Be Alon Veron. Alon Veron. Alon Veron. Ale! Alon Veron, un produit que vous aimerez.